Am Kader vu Steesel am Dialog weise mer Iech eng Sonneremissioun, wou d'Schäfferotserklärung vum Buergermeeschter Fernand Marchetti virgedroe gëtt. E schéine gudden Owend hei am Kultursall fir en neie Steesel am Dialog a Merci, dass der esou zahlreich komm sidd. Merci awer och dem Gemengepersonal fir hir Präsenz. Entschëllege muss ech déi Dammen Marie-Paule Engel a Monique Feltgen, si sinn indisposéiert den Owend. Am Steeseler Buet hat de Schäfferot geschriwwen, dass mir ons géife gesinn, fir Iech de Programm vun deenen nächste 6 Joer virzestellen. An dat maache mir dann och haut. Duerno äntwert de Schäfferot ganz gären op Är Froen a mir huelen och Suggestiounen vun Iech entgéint, fir eppes am Programm derbäi ze schreiwen. Et sinn Iddien aus deene respektive Wahlprogrammen, et ass keng Bibel, mee Projeten, déi gekierzt oder erweidert kënne ginn. Dat Ganzt hänkt natierlech vun de Gemengefinanzen of. Finanzen, déi gréisstendeels mat der Evolutioun vun der Konjunktur hei am Land ze dinn hunn. Wëll d'Einnahme vun der Gemeng bestinn aus 75 Prozent aus de verschiddenen Dotatioune vum Staat an zu 25 Prozent vun den eegene Recetten, déi awer näischt méi erabréngen, wëll se jo baséiert sinn op Depensë vu Servicer, déi d'Gemeng den Awunner leescht. Kuerz an Erënnerung, wéi sech den neigewielte Schäffen a Gemengerot zesummesetzt. Am Schäfferot sinn elo déi Häre Fernand Marchetti, Buergermeeschter, Siggy Rausch, éischte Schäffen, a Claude Schintgen, zweete Schäffen. Am Gemengerot sinn dann nieft dem Schäfferot, dem Tableau de présence no, déi Dammen an Häre Fernand Wies, Marie-Paule Engel-Lenertz, Monique Feltgen, Jacques Lanners, Jana Degrott, Guy Schiltz, Bob Morbach a Liz Paulus. De Schäfferot huet sech d'Aarbecht a verschiddene Ressorten opgedeelt. De Buergermeeschter huet d'Administratioun, den Unterricht mat den Opfangstrukturen, d'Maison Relaisen an d'Crèchen, d'Sécherheet an der Gemeng, d'Integratioun an d'Gemengefinanzen. Den éischte Schäffen ass responsabel fir d'Ëmwelt an den Naturschutz, de Klimapakt, d'Energie, d'Konscht, d'Gemengeregie mam Gäertnerservice, d'Drénkwaasser an d'Ofwaasser. Den zweete Schäffen huet dann a sengem Ressort d'Jugend, de Sport an d'Fräizäitaktivitéiten, d'Relatioun CGR-Gemeng, d'Kommunikatioun, d'Medien an d'Digitalisatioun an dat Soziaalt. Zesumme maache mir am Schäfferot awer den Aménagement communal, de Ressourcencenter, déi international Kooperatioun, d'Héichspannungsleitungen, de PN 18, den ëffentlechen Transport an all déi grouss Aarbechten. Voilà, elo zum Programm fir déi nächst 6 Joer, dee geprägt ass vun der Prämiss, emol all déi grouss Aarbechten, déi an der Realisatioun sinn oder gläich an Ugrëff geholl ginn, an déi Dir jo kennt, fäerdeg ze maachen, fir dann, step by step an esou wéi d'Finanzen et erlaben, all déi virgesi Projeten duerchzeféieren. Et si vill Projeten dorënner, déi ouni d'Finanzen ze strapazéiere kënnen duerchgefouert ginn. De Schäfferot wäert déi respektiv Gemengekommissiounen mat abannen an hiren Avis froen. Lo zu der Schäfferotserklärung, Éischte Punkt, nohalteg Entwécklung, Klimapakt, Natur an Ëmwelt, Klimabündnis, Fair Trade. Nohaltegkeet, Biodiversitéit a Klimaneutralitéit mussen d'Zil sinn. Mir suergen derfir, dass eis Zukunft gläichzäiteg ekonomesch, ökologesch a sozial ofgeséchert ass. Déi ëffentlech Infrastrukture ginn esou wäit wéi méiglech a mat abordabele Moyenen no ekonomeschen an ökologesche Kritäre gebaut. Dofir brauche mir Energie, déi mir selwer produzéieren, mat Wärmepompelen, Wandmillen a Photovoltaikanlagen. An allen ëffentleche Gebaier soll et no an no, wou et méiglech ass, eng Notzung vun erneierbare Energië ginn. D'Notzung vun engem Wärmenetz ab Romeschterhaff gëtt ënnersicht. De Bierger hëllefe mir mat finanziellen Ënnerstëtzunge fir energetesch Sanéierunge vun den Haiser a wier méiglech fir d'Ëmstellen op eng nohalteg Heizung. Mir maachen och eng reegelméisseg Klimabilanzéierung vun den ëffentleche Gebaier. Eis Stroosseluuchte sollen no an no op LED ëmgestallt ginn. Dee besteeënde Recyclingzenter muss vun engem neien interkommunale Ressourcenzenter ersat ginn, mat engem Second-Hand-Shop an engem Repair-Café. D'Konzept Tiny House gëtt ënnersicht als Alternativ zu der konventioneller Bauweis. Eng clôturéiert Hondswiss soll ugeluecht ginn, wa méiglech mat Waasserplazen, villäicht an e puer Quartieren. D'Noerhuelungsgebitt bei der Uelzecht, zesumme mat de Renaturéierungsaarbechten, engem nei geschafene Fiichtgebitt, och als Moossnam géint d'Iwwerschwemmungen, Mat enger neier Spillplaz fir eis Kanner wäert eis an der folgender Generatioun d'Natur méi no bréngen. Mir wëllen e flotte Gemeinschaftsgaart uleeën. Eis Gemeng soll méi begréngt ginn, fir e bessere Schutz vu Buedem an eng erhéichte Biodiversitéit ze erreechen. Déi einheimesch Fauna a Flora muss erhale bleiwen. Eis Blummebeeter gi méi frëndlech gestalt. Wou et geet solle Beem geplanzt ginn a Blummewisen ugeluecht ginn. D'Uplanze vun Hecken dierf net vergiess ginn. Op den ëffentleche Gréngzone soll och un Openthaltsméiglechkeete fir déi Leit déi spadséiere gi geduet ginn. Op verschidde Plazen am Bësch solle Bänken hikommen, et sollen der awer méi ginn, wéi elo do sinn. Déi ëffentlech Plaze musse mat Waasseroasen versi ginn. Insektenhaiser solle verschiddentlech opgestallt ginn. All dës Moossname ginn och an deenen neie PAPen dem Promoteur operluecht. Eise Service Développement durable zesumme mam Klimateam wäert och nach e Moossnamekatalog opstellen. Mat hinnen zesumme stelle mir eng Ëmweltcharta op, fir bei allen Decisiounen d'Ëmweltverträglechkeet ze analyséieren. An Zesummenaarbecht mam SICONA versiche mir duerch Sensibiliséierungen den Awunner a besonnesch deene Jonken d'Natur méi no ze bréngen. Iwwert déi alljäreg grouss Botz soll jidderee Versteesdemech kréien, fir eis Uertschafte propper ze halen. D'Verleeung vun den Héichspannungsleitungen, 380 KV, muss am Aklank mat der Natur geschéien. Fair Trade, Économie circulaire, D'Fair Trade Team soll als Kommissiou fonctionnéieren. D'Fair Trade Konzept muss weiderhi gefërdert ginn. D'Fair Trade Aktioune ginn ënnerstëtzt a kënnen ausgebaut ginn. Aktioune géint d'Verbëtze vu Liewenswuere gi gepréift. Zweetens, de Bebauungsplang PAG. Deen neie Bebauungsplang ass zënter 2019 a Kraaft. Am Laf vun de Joren huet sech erausgestallt, datt et eng Rei vun Ongereimtheete gëtt, souwuel an der Partie écrite wéi och am PAPQE. Eng Upassung ass néideg, dat och am Kader vum neie Programme directeur d'aménagement du territoire. Dat wäert net esou einfach ginn. Drëttens, den ëffentlechen Transport an d'Mobile douce gi weiderhi gefërdert. Den ëffentlechen Transport desservéiert d'Uertschafte vu Steesel, Mëlleref an Heeschdref gutt. Mir musse versichen, déi aktuell Offer ze erhalen a vläicht punktuell ze verbesseren. Et muss och gekuckt ginn, dass duerch eng besser Ofstëmmung net 4 Bussen zesummen op Steesel erafueren. Déi verschidde Bushaltestelle mussen de Virschrëften no geplangt ginn. D'Sécherheet am Verkéier ass primordial. E gutt opgestallte Parkraummanagement mat verkéiersberouegt Zone sollen allen Acteuren am Verkéier, mobiliséiert, op zwee Rieder oder zu Fouss, déi bescht méiglech Sécherheet verschafen. D'Vëlosnetz muss vergréissert ginn. an op den Haaptachse beliicht ginn. D'Quartiere solle mat Vëloscouloire vernetzt ginn. De Vëlo-System aus der Stad Lëtzebuerg soll wa méiglech och an onser Gemeng ugebuede ginn. E Pendelbus soll d'Uertschafte Steesel, Mëlleref an Heeschdref mam Zucharrêt verbannen. Méi Parkraum ass leider eng Noutwendegkeet an et muss duerno gekuckt ginn. Zu Fouss oder mam Vëlo wier sécherlech méi nohalteg, mee dofir muss méi Iwwerzeegungsaarbecht geleescht ginn. De Shared Space am Zentrum bréngt méi Sécherheet fir d'Usagéë vum Stroosseraum. Mee et ginn awer och aner Zonen an der Gemeng, wou duerch Verkéiersmoossnamen d'Vitess muss gebremst ginn. Dofir wëlle mir dat erblécklecht Verkéierskonzept iwwerdenken a wann noutwendeg erneieren. Véiertens, méi Sécherheet an der Gemeng. Et ginn ëmmer méi Abréch hei am Land a mir bleiwen net verschount. Dofir soll d'Zesummenaarbecht mat der Police verstäerkt ginn, déi och Informatiounsowenter organiséiere kann. D'Suppressiou vum Zuchiwwergank PN 18 muss Realitéit ginn. D'Pläng fir d'Ënnerféierung vun der Mobilité douce si fäerdeg. Mir mussen esou séier wéi méiglech eng Léisung fir de motoriséierte Verkéier fannen. D'Bushaltestelle ginn no an no no deenen haitege virgeschriwwene Kritäre verbessert a mussen och en Iwwerdaach kréien. D'Verkéierssécherheet soll duerch Dialogschëlder, Vitesse-Uweispannoen a Verkéiersinsele verbessert ginn. En Noutplang bei Iwwerschwemmungsrisike besteet, awer muss periodesch analyséiert a kommunizéiert ginn. Nei Raimlechkeete fir onse Service d'incendie et de secours mussen op eng strategesch besser Plaz verluecht ginn a vergréissert ginn an en CEDS mat Plaze vun zwou Ambulanzen. Dat ass eng Opfuerderung vum Staat, fir kënnen a 15 Minutten asazbereet ze sinn. Eng lokal Kontaktstell soll Affer vun haislecher Gewalt Ënnerstëtzung an Hëllef bréngen. D'Drénkwassernetz muss bestänneg kontrolléiert an a Stand gesat ginn. D'Quelle mussen erhalen an an den Drénkwaasserreseau agespeist ginn, do wou et nëmme méiglech ass. D'Analyse vum Drénkwaasser musse reegelméisseg duerchgefouert an och publizéiert ginn. D'Fuiten am Netz mussen onbedéngt fonnt a reparéiert ginn an dierfe sech net heefen. Fënneftens, d'Schoul, déi schoulesch Infrastrukturen an d'Opfangstrukturen, d'Maisons relaisen an d'Crèchen. D'Infrastrukture mussen de previsibele Kannerzuelen ugepasst a moderniséiert ginn. D'Maisons relaisen, op d'mannst wat d'Mëttesstonn ubelaangt, musse vergréissert oder nei gebaut ginn. D'Schoulhäff gi kannerfrëndlech amenagéiert. De Kräsi bei der Willy-Goergen-Schoul gëtt ersat duerch eng propper a waasserduerchlässlech Matière. De Schülertransport mat Elektrobusse muss endlech optimal genotzt ginn. Dofir mussen d'Eltere sensibiliséiert ginn an hinne kloer gemaach ginn, dass si hir eege Kanner an déi aner Kanner a Gefor bréngen, wann d'Kanner mam Auto an d'Schoul oder an de Museksunterricht gefouert ginn. De séchere Schoulwee gëtt reegelméisseg professionell nogekuckt an erweidert. D'Schoulkanner musse mat der Hëllef vun der Police op d'Geforen am Stroosseverkéier higewise ginn an si musse gesot kréien, wéi se sech am Verkéier verhale sollen. D'Schoulkommissioun an Zesummenaarbecht mat der Elterevereenigung muss dat organiséieren. D'APEP gëtt weiderhin ënnerstëtzt mat finanzielle Mëttele wann emol eppes Gréisseres organiséiert gëtt. D'Raimlechkeete vun der Gemeng sollen der APEP gratis zu Verfügung stoen. D'Betreiung an der Maison Relais muss dem Bildungsrahmenplan entspriechen an d'Hausaufgabenhëllef muss optimiséiert ginn. Hei ass net nëmmen d'Maison Relais, mee och d'Schoul mat der Direction régionale gefuerdert. Mir musse leider zouginn, dass mir ausser Schoulraim ze plangen an ze bauen, d'Klasse mat Léierpersounen, déi vum Ministère genannt ginn, ze besetzen, d'Schoulbicher ze kafen an ze verdeelen, Fir d'Sécherheet ze suergen, d'Infrastrukturen a Stand ze halen an ze botzen, d'Gemeng um schoulesche Plang guer näischt ze soen huet. Et ass och duerfir net néideg, bei d'Gemeng, wat dat Schoulescht ubelaangt, reklaméieren ze kommen, dofir sinn aner Instanzen do. D'Digitaliséierung an der Schoul soll den Unterrecht duerch nei Léiermethoden optimiséieren a méi interessant maachen. Mir wäerten dat gewënschte Material schafen. Och interaktiv Whiteboards an Tablets duerfen an de Schoulklassen net feelen. Et ass um Léierpersonal fir un d'Gemeng erunzetrieden. Si wäerte keen daf Ouer virfannen. Dobäi soll den traditionelle Schoulunterricht net a Fro gestallt ginn. De Schoulgaart, wann eng Léierpersoun interesséiert ass, d'Studiereesen am In an Ausland an déi normal Ausflich, den Art à l'école, de Gesang a Museksunterrecht gi weider ënnerstëtzt. De Mobbing, esouguer de Cybermobbing, huet keng Plaz an der Schoul an dierfen net bagatelliséiert ginn. Et muss direkt gehandelt ginn an net duerch d'Fangere gekuckt ginn, fir keen Ierger ze kréien. Eng Schoulmediatioun vun enger professioneller Léierpersoun soll d'Konfliktléisunge soll mat Konfliktléisungen hëllefen. EBS-Kanner, dat sinn Enfants à besoins spécifiques, kréie spezifesch gehollef. Et wär ze wënschen, an dat gëtt eng Aufgab vun der Schoulkommissioun, fir drun ze schaffen, dass och am Léierplang eng franséisesch Alphabetisatioun virgesi gëtt. Dat kéim all onsen net-lëtzebuergesche Kanner zegutt. Donieft muss awer och d'Integratioun duerch d'Lëtzebuerger Sprooch gefërdert ginn. Eng Eltereschoul soll geschafe ginn, fir den Elteren Auskunft ze ginn bei perséinleche Froen a Suergen iwwer d'Erzéiung an d'Entwécklung vun de Kanner. Sechstens, d'Famill an d'Kanner. En Elterecafé fir alengenzéiend Mammen oder Pappen oder zukünfteg Elteren soll d'Méiglechkeet ubidden, fir sech auszetauschen a bei Schwieregkeeten eng Léisung ze fannen. D'Spillplaze fir d'Kanner sollen op méi Plazen an den Uertschaften amenagéiert ginn a virun allem ënnerhalen a moderniséiert ginn. Fir d'Eltere mussen op all Spillplaz Dëscher a Bänke kommen, fir den zwëschemënschleche Kontakt ze fërderen. E Kannergemengerot wär nëtzlech, fir op verschidde Problemer aus der Siicht vun de Kanner opmierksam gemaach ze ginn. En Dammentreff soll de soziale Kontakt fërderen, dat an engem Uert, wou d'Damme sech zeréckzéie kënne fir vum Alldag z'entspanen. Pilotprojeten an de Beräicher Kommunikatioun, Mediatioun a Meditatioun si virgesinn. An all onse Strukture mussen d'Monoparentoen an déi méi sozial schwaach Famillje Virrang kréien. Eng Formatioun vu Babysitter gëtt all Joers ugebueden. D'Jugend D'Jugend ass d'Zukunft vun onser Gesellschaft. Mir musse fir si do sinn. Déi Jugendlech mussen ënnerstëtzt ginn a Lokaler zur Verfügung kréie wou se sech treffe kënnen. D'Jugendhaus soll eng Virreiderroll bei der Fräizäitbeschäftegung fir déi Jugendlech spillen a muss och deementsprechend moderniséiert an ënnerstëtzt ginn. An engem Comité de pilotage sollen all Virschléi gepréift ginn a wa méiglech mam Träger vum Jugendhaus ëmgesat ginn. E Steesel Beach mat Grillplaz soll fir déi Summerméint mat der Jugendkommissioun zesummen ausgeschafft ginn. D'Jugendaarbecht an de Veräiner muss virrangeg subventionéiert ginn. Jugendberoder sollen sech mat de Problemer vun de Jugendleche befaassen, dëst geschitt virrangeg am Jugendhaus. Bei spezifesch grouss Eventer solle déi Jugendlech vun Transportméiglechkeete profitéiere kënnen. Den Night Life Bus an den Night Rider mussen erhalen, villäicht verbessert an subventionéiert ginn. Et muss mat alle Mëttele versicht ginn, de Club des Jeunes Joyce um Liewen ze erhalen. De Beachvolley kënnt op déi nei Spillplaz an en Outdoor-Fitness fir Jonk an Al muss geschafen oder verbessert ginn. Aachtens, de Sport. De Sport fërdert d'Gesondheet a mécht Spaass. De Sport huet an onser Gemeng e grousse Stellewäert. Fir unzefänken, de Schoulsport ass immens wichteg fir ons Kanner a soll dofir gerecht a mat professionellem Asaz an Iwwerzeegung gehale ginn. Fir de Sport vu Jonk an Erwuessener ze garantéieren, mussen d'Sportsveräiner tatkräfteg ënnerstëtzt ginn. Si droen dann och nach duerch déi sportlech Aktivitéiten zur Integratiou bäi. Et ass awer och kloer, dass d'Gemeng net do ass, fir de bezuelte Sport mat Geld ze subventionéieren. Fir dass d'Veräiner hir Aktivitéite kënnen duerchféieren, mussen si vun deenen néidegen Infrastrukture profitéieren. Si mussen awer och verstänneg sinn a wëssen, dass wann een nëmmen eng Stuff huet fir 10 Frënn ze invitéieren, da kann ee keng 20 alueden. Jonk an Erwuessener solle motivéiert gi Sport op iergend eng Aart a Weis ze maachen an dobäi hëllefen och Organisatioune wéi d'Nuit des Sports oder eng Aart Youth Day. D'Éierung vun de lokale Sportler, Sportsveräiner a vun de Kënschtler muss bäibehale ginn a méi engem wierdege Kader a méi e wierdege Kader kréien. D'Sportscoursen, déi vun der Gemeng organiséiert gi bleiwen erhalen a kënnen, wann eng Ufro do ass, nach erweidert ginn. De Fitnessraum an der Sportshal gëtt an den nächsten zwéi Joer ganz erneiert. D'Mountainbikesstreck gëtt erëm a Stand gesat a securiséiert. An absehbarer Zukunft muss eng nei Sportshal geplangt ginn an d'Infrastrukture vum Futtball mussen och fréi oder spéider op eng aner Plaz verluecht ginn. Den Ausbau vun der Pidal ass noutwendeg, awer nëmmen d'Piscine, a kann nëmme gemaach ginn, wann et finanziell realiséierbar ass, awer bestëmmt net, wann et Aktivitéiten oder Servicer gëtt, déi nëmmen defizitär sinn. D'Kultur D'Kultur hat a behält an der Gemeng e grousse Stellewäert. Déi kulturell Eventer sollen awer méi modern a méi innovativ ginn. Et muss och op d'Jugend gelauschtert a gekuckt ginn an déi Net-Lëtzebuerger dierfe sproochlech net vergiess ginn. D'Steeseler Duerfgeschicht soll duerch Virträg a flott Fotosausstellungen der Awunnerschaft, virun allem deenen Net-Steeseler an och deene Jonken, erëm méi no bruecht ginn. All Bierger soll der Kulturkommissioun Virschléi maache kënnen. Den Art à l'école kritt nei Raimlechkeeten an d'Musekscourse bleiwen trotz deem héije Präis bestoen a solle virun allem onser Harmonie an onsem Gesank hëllefen. Konschtateliere kéinten als Summerakademie organiséiert ginn. Mir hu genuch Infrastrukture fir déi ganz Animation culturelle ze fërderen, se brauch just méi genotzt ginn ze ginn. Wa mir wëllen eng Panoplie vu kulturellen Eventer ubidden, da musse mir ons méi Budget ginn. An dat wäerte mir och maachen. Social Media, Digitaliséierung a Kommunikatioun. D'Digitaliséierung ass ëmweltfrëndlech, spuert Geld an Zäit. D'Kommunikatioun iwwer déi sozial Medien muss konsequent duerchgefouert a virun allem verbessert ginn. An dobäi soll och eng Social Networking Plattform déi d'sozial Interaktioune fërderen. Eng digital Kommunikatioun soll virrangeg ginn. Den digitale Reider fonctionnéiert schonn, ass awer nach net legal, duerfir musse mer zweespuereg fueren. Digital Uweisschiermer sollen op verschiddene Plazen an der Gemeng, awer och an d'Busarrêtë kommen. Ons Kommunikatioun mam Bierger muss méisproocheg, verständlech an integrativ ginn. Mat der Steesel App, déi nach optimiséiert ka ginn, maache mir e Schrëtt an déi richteg Richtung. Computercoursen ginn och fréi ginn agefouert, fir datt all Awunner d'Méiglechkeet kritt, sech an der Cyberwelt erëmzefannen. Soziales An Verbindung mam Pacte Logement soll erschwéngleche Wunnraum geschafe gi fir Locatiounswunnengen zum sozialen Tarif ubidden ze kënnen. Et soll awer och versicht ginn, abordabel Locatiounswunnenge fir déi Jonk ze schafen. Do musse mir Kontakt ophuele mam Staat, fir ze héieren, wat méiglech ass. Mir si frou, dass mir zesumme mat der Associatioun Gutt Wunnen méi Locatiounswunnengen zur Verfügung hunn. Den Ostello, eist Sozialamt, huet nei Raimlechkeeten am fréiere Paschtoueschhaus kritt an et soll och eemol formell gesot ginn, dass den Ostello keen Aarmebüro ass, mee hëlleft de Bierger an Nout, kann och bei administrative Paperassen assistéieren, bitt eng Hëllefsstellung un fir an en Altersheim ze kommen, erlaabt den Zougang zur Épicerie sociale, bitt d'Hëllef un fir den Tarif tiers payant beim Dokter ze kréien. De Club Senior Uelzechtdall bitt eng Hellewull von Aktivitéite fir all Altersgruppen iwwer 60 un. Mir wäerten de Club Senior weider ënnerstëtzen an dësem op Wonsch och Raimlechkeeten zur Verfügung stellen. Fir d'Awunner, déi administrativ Problemer hunn, organiséiere mir eng Hëllefsstell. De Ruffbus bleift bestoen, mee muss verbessert ginn. D'Subventiounen vun der Gemeng fir d'Benotze vun de Fleegedéngschter vun Help an Hëllef Doheem bleiwe bestoen. Am Altersheem Sainte Elisabeth am Park huet d'Gemeng Better reservéiert fir déi Steeseler Awunner, déi Prioritéit hunn, wann eng Demande do ass a wann e Bett fräi gëtt. Mat dem Maridoc hu mir nach ëmmer hu mir nach weiderhin gutt Relatiounen an och do hunn déi Steeseler Leit Virrang, wann d'Bedürfnisser vun der Kongregatioun ofgedeckt sinn. D'Trottoiren, déi ëffentlech Gebaier, d'Grénganlagen, d'Kierche solle fir déi Behënnert besser accessibel sinn. Integratioun am Sënn vun engem Matenaner firenaner wäerte mir zesumme mat der Kommissioun vum Zesummeliewen de Pakt vum Zesummeliewen ausschaffen, fir d'Bedürfnisser vu Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger ze analyséieren. D'Fête de l'amitié bleift bestoen, muss awer erweidert ginn a soll och all Joer eng Plaz am Kulturkalenner kréien. De Café des Langues ass e Poterowend, wou all Sprooch, besonnesch déi Lëtzebuerger Sprooch, ka geschwat ginn a wou vill verschidden Nationalitéite bedeelegt sinn. Mir bréngen et villäicht fäerdeg fir de Café des Langues, dee gutt besicht ass, méi oft wéi eemol am Mount ze programméieren. Déi kulturell Manifestatioune sollen esou geplangt ginn, dass se net just eleng vun de Lëtzebuerger verstane ginn. Gesellschaftsliewen Déi ëffentlech Infrastrukture mussen an engem gudden Zoustand sinn, fir dass ons Gesellschaft gutt fonctionnéiere kann. Eng schéin a sécher Gemeng ass ons wichteg. Ons Trottoiren an ons Parkanlage musse propper bleiwen. En Owendmaart mat lokalen a regionale Produkter soll e puer Mol am Joer stattfannen. An all Uertschaft soll eng Gréngplaz mat Dëscher a Bänken amenagéiert ginn, fir als Treffpunkt vun de Familljen an de Jugendleche benotzt ze ginn. En Tiers-lieu, deen och zwee bis dräi Deeg an der Woch op ass, kann och d'Zesummeliewe fërderen. D'Spillplazen mussen esou amenagéiert ginn, dass esouwuel d'Kanner wéi och d'Elteren hir Plaz fannen. D'Spadséierweeër mussen ausgebaut a vernetzt ginn, besonnesch bei den neie PAPen. D'Geschäfter an d'Betriber. Mir suergen derfir, dass d'Commerces de proximitéen an d'Basisdéngschtleeschtungen erhale bleiwen a villäicht och nach aner Geschäfte oder Betriber derbäikommen. Wat d'Betriber ubelaangt, si mir ofhängeg vun de staatlechen Instanzen, fir en Terrain ëmzeklasséieren. Mir schafen eng Hëllefsstell, fir jonke Betriber eng Hand unzepake bei administrativen Hürden. An de Start-uppe sti mir mat Rot an Dot zur Säit. Mir wäerte wat de Bancomat ubelaangt, weider mat deene verschiddene Bankinstituter verhandelen an do si mir jo och schonns am Gaang. D'Finanzen. Mir wäerte streng no engem Plan pluriannuel financier handelen. Obschonns dee Plan pluriannuel financier nëmmen eng Momentopnam weist, kann een awer 4 bis 5 Joer viraussoen, a wat fir eng Richtung d'Finanze ginn. A wat fir finanziell Méiglechkeete bleiwen? De Moment huet d'Gemeng Steesel eng Schold vun 12 Milliounen a fir ons Projeten ze realiséieren hu mir Emprunten vun 20,5 Millioune virgesinn. Mir mussen den Zentrum vu Steesel an déi nei Schoul virrangeg bezuelt kréien, an dat an den nächsten zwee Joer oder dräi héchstens. Dat si fir d'Schoul 13,6 Milliounen a fir den Zentrum 28,2 Milliounen. An dobäi kommen dann och nach all déi aner Projeten, déi am Budget stinn. Et muss dobäi gesot ginn, dass de previsonelle Budget, de Ressourcenzenter, d'Extensioun vun der Pidal an d'Gebailechkeete fir de CGDIS net virgesäit. Beim Ressourcenzenter ass et just den Akaf vum Terrain, dee sech op 1,6 Millioune soll belafen. Mir mussen ons Finanze bestänneg am A halen an onnéideg Dépensen net maachen. D'Zäit vum Wonschconcert ass kuerzfristeg eriwwer. Verwaltung, Fir onse Programm auszeféieren, et geet net duer mat politeschen Décisioune vum Schäffen a Gemengerot, mir brauchen eng gutt opgestallte Verwaltung bei Décisiounen, déi Décisioune virbereet an herno ëmsetzt an dofir sinn zoustänneg d'Sekretariat, de Service technique, de Service scolaire, d'Populatioun, déi sech ëm den, déi sech och ëm den État civil an den Indigénat këmmert, de Service du développement durable mam Triage forestier, de Service vun der Sécherheet an de Gebaier an an der Gemeng, de Service des ressources humaines, de Service informatique, d'Receptioun, den Agent municipal, d'Regie an de Service jardinage. An der klassescher Verwaltung schaffen 30 Fonctionnairen a Beamten. An der Regie an am Jardinage sinn et der 29. Portieren hu mer der 6. Botzmadammen, mir hunn zwar de Botzservice ausgesourced, mee mir hunn nach 10 Madammen, déi ënnert Kontrakt bei der Gemeng sinn. D'Personal vun der Maison Relais mat der Kichen bei ons ënnert Kontrakt sinn der 21. Buspersonal hu mer der 3, Art à l'école 3. De Service Médiation fonctionnéiert op Demande. Dir gesitt, dat sinn der vill, dat sinn der am Ganzen 102. Dobäi sinn net aberechent d'Personal aus de Schoulen, d'Titulairen, d'Surnumerairen an aner Intervenanten wéi d'Educateuren an d'Educatricen, dat sinn der am Ganze 55. Voilà, dat war et vun eiser Säit. En ambitiöse Programm, dee vill Aarbecht vum Schäffen a Gemengerot a besonnesch vun der Verwaltung ofverlaangt, ofverlaange wäert. A mir hoffen, dass wa jiddereen, deen involvéiert ass, eng Hand mat upaakt, dass mir d'Liewensqualitéit an der Gemeng nach verbessert kréien a virun allem nach e bessere sozialen Zesummenhalt schafen. Am Numm vum Schäfferot soen ech Iech Merci.